Vangthanang nidungan palamso lang nangphan son alam. Ne vang hai he hai he de, chojak aphi ri do ne, singve akanghon kedolo ne, ta nangdungan ke ne. Vangthanang nidungan palamso lang nang. Vang hai he. Vangthanang ando pue son alam. Ri do ne, singve akanghon kedolo ne, ta nangdungan ke ne. Palamso lang nangphan juji pun ne. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen, non mat ke nelitum kedo abang ke, dak abang ke Lurlangso puta pu di. Ladak police station na adung masi ladak abang ke Nongklar Studio kachethang klong, music studio lo ladak ta, ladak pensi penang an alunsepo lunsepi atum penang an ase angtong ilitum Karbi Anglong arat parju prong ilitum thekdam longlo. Lasi ahemphu ta dolo la neli long masi. Anke ahemphu aphan ke kadokave Karbi Anglong arat same chinilo, alangli ke social activist plus alangli ke lunsepo plus alangli ke actor, lyrics writer, producer, songwriter. Angton pensi cherai laplo. Lasi alangliphan ke tempo alun jir ke non dining do kadokave atum ta alangli alun kaselamlo pusi isi unique do. Lasi ilitum angbong ove kimi atum lapuson alangli son son kethek kere ansose do nangsi lang. Lasi non neli cameraman nangcherapdun ta ilitum lunsepo superstar Mandeswar Rongphar, alangliphan same ilitum akero pi pajirlo, alangli dak lun bom masi neli a-cameraman alangliphan shot call lo si choparlo alangliphan sa. Penap abang ke nelitum karjulong pulote Vangthanang pu isi alunjir. Nanglitum penap, nangli mena si kabonda lapen nangli lunjir pulote monit atum kaita isi kachonghong prong ason. Nangliphan ke Vinod Rathod puta bang bang pupu nanglitum ase bang Vinod Rathod ason. Nangli se bang kaita isi Kumar Sanu atum a-type ason si tone bang mane heavy o. Lasi nangli lunjir pulote, video album pen pulote penang an di, public atum isi ove kimi atum aning kehang do. Nangli lun abang ke isi entertainment di isi ning karong ason do. Kaprek kaprek singer atum ke isi romantic system si damdam. Edok atum ke aning ke-oi, non son Samson pulote hala ke aning ke-oi la. A-quality do do mati. Pen lapu Rongphar sang ke alangli ke romantic. Alangli alun ke lake ekdom romantic. Nangli lun abang ke ekdom riso pen sarpo sarpi anta isi enjoyment. Laso mane nangli positive, laso strong hedi entertainment ke abang ke nangli ta inutlo. Lasi penap labangso Vangthanang labangso lunjir aputhak nangli ahin pen le. Ta, te kechengsi ilitum Karbi Anglong Live a-team lapen Karbi Anglong kachinghon, Karbi Anglong Live kachinghon arat do atum aphan an sitame neli ning aklong pen kardom pajir-iklo. Actually, Vangthanang pu alunjir, mane nelitum lapuson, neli jirpo inut do, lapu chethan bom chingki bom amatsi, lapu studio along ni bom amatsi, lapu ining vanglet amatsi alun abang bonda te chokji ma lapu lo he. Amatsi aphi abang ke itum lyrics writer do nangcherapdun neli along. Athe neli ta non het si akimi lang, pen kelun lahai abang la-an kethek ko ke kalilang, wapi sita rat akanghon, nanglitum pen akanghon ajoine. Pini an ijir jirni vet tame nanglundun-ik longlo. Pen plus ako itum Vangthanang pu a-lyrics nangketokdun nangcherapdun abang ke lake Ekon Timung pu do, alangli ta greatest writer lo, lyricster lo. Pen ke kelun abang ke neli si kelunlo, tune kabonai kabonda abang ta lo. Pen ke itum laso alun, lunsepi abang mane duet si lun, lunsepi abang ta ilitum kachinghon nai ilitum ma ingjir, lake Nitu Timungpi, alangli pensi lun-iklo, pen ke dak studio sitame ilitum kachinghon sound engineer pen chenglok alangli kethip ketheng kadokave chenglok alangli kadokave aphan ta chini alangli aphan ke, alangli Omit Rongpi sangho alangli lahelo. Te laso studio aputhak masa pun than. So studio kangpu actually nelitum la corona aphi si kangpu, plus mo pen neli thanbom. itum kachinghon Omit Rongpi asangho, because alangli lun lam pen ke music penang an kethek kere do alangli pen Karbi Anglong pen ke neli kehok pon alangli ta inutlo. Sitame alangli pen neli chingki chethanlo je studio jongsi do pulo tangte inut banghini sitame dak lun pon longji, avarsai long ponji, itum Karbi Anglong alunsepo lunsepi atum sitame pu chingki chethan amatsi neli alangli pen chingvai amat laso studio abang ke neli ingpu pikdetlo. Kalang. Amen ke Nongklar pute nangtum asarjang amen ma? Kalang, neli, Nangli YouTube channel Nongklar pini koson nang de? Kalang, neli YouTube channel ke Nongklar Film Production pu. Kechengsi alun ke kadokave ta chinilo, Karbi Anglong arat do-an sitame, alanglitum akanghon pen, auto tempo abang ke penang an arju abang dobom. Lasi pen laso ahirjumelo, la rat ahirjumelo, pini studio, Nongklar studio keman long abang ke. Lapen abang ke, nangli audio tong release chotji ma, mate including video kadokave, lam arjan pen tong release ji? Lun lam arjan lapulo he. Mane actually ke shooting location ke nelitum Shillong si shoot dam, plus ako dak nangkacherapdun lam arjan actor abang ilitum kachinghon nai ilitum Bipul Terang sahab, lapen ke actress abang ke lake angtang pensi kevang. Alangli Rinky Brahma pu. Alangli subscribers tame 1,87,000 something do lason. Si Karbi a-video nang shooting dunji pu alangli batai batailo. Itum aphan mane nang request ba message tame nangpilo. Amatsi nelitum mathalo je production pen mathalo je henone cultural exchange ba alanglitum ta ilitum ahormu palang nang. Because alangli along ta subscriber dopik apot. Pen la-ansi itum ta Karbi ilitum jutang sitame pachethangdun nangpo ajoine amatsi alangliphan tonte pu Nongklar Film Production pen chance pilo alangliphan. Pen keklem kedam mesen, pen kethang issue ave, plus ako dovet damvet, pen ke lun lam aphan, pen chinghon-o. Lason abang phisi kelongpon. Ante penap ke release ji ahut mane VVIP, mate mame arleng ethe, mate kosonlo, mane grand type ason tong nanglitum release ikji ma, mate koson? Oh, actually, ahoklo, mesen question lo. Mane actually ilitum VVIP aphansi kapanongpon ilitum production ahin pen, mane labang ke ilitum non tarik 5 arni, mane phita ingtipsi pen kadokave rat aphan paklangponpo, because 28,000 mane viewers ke inghong dinglo. Ba 5 arni, amatsi laso arnisi promo piponlo, promo along 28,000 non an longponlo, neli mobile along ta thekpon longpo. Vangthanang nidungan palamso lang nangphan, juji pun nesengve acharna alam. Nivang hai hi hai hi de, chojak kaphiri doni, singve akanghon kedun ne tanang dungan. Aphi sita dak VVIP ilitum kehokpon ke lake ilitum kachinghon nai ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Tuliram Ronghang sir aphansi pangpuponji pulo. Aphi sita totkhonat alangli mane election campaign dam nangkoklo, alangli ke itum Assam along sitame, India along sitame star campaigner tema. Si alangliphan apor mo pen rihing pen pulo, si apor abang dore chetpo bon pusi kipu. Aphi sita sir aphan sitame isi choningriponlo, plus ako pamo arjuponlo. Si alangli ke kaiketa rat alongsi do apot, labang ke ning chethe-o, pen penap abang ke baji 6 alom lam pen ke thekpon longpo Nongklar Film Production along. Ante ilitum Karbi Anglong Live kelang rat, nangli ahin pen labangso lunjir sapu. Ha, lunjir abang ke lapulo, audio ta do-iklo. Plus ako penap pen abang ke kadokave Karbi Anglong arat atum an tame thekpon longpo. Plus subscribers tame neli bahara bahara pen sitame dopik. Si alanglitum theklongpo. Alun abang he lapu helo. Mo nangtum hadak arjuthu pame thunon. Vangthanang nidungan palamso lang nangphan pu. Ini ke alunjir ke lo romantic ma? Alunjir abang ke romantic pik. Pini la angbong along kachekak pini lason abang ave bo tragedy. Ave, totally romantic, kachinghon chinghonvet lason alun si bondapon. Itum pen ke akhalo, Karbi Anglong arat do-an sitame hirjume nangpidunpo pu. Nelitum production aphan pen ke dak shooting atum aphan an sitame ning aklong pen chokhaponlo. Te last question. Nangli ke inut social activist. Social akam ta nangli klempik. Pulote nangli actor plus nangli lyrics writer, song writers, producer, nangli contractor klemklem. Pulote la-an all in one, kosonsi nangli che-maintain lo? Mane, anke nangli ke Aamir Khan ason jo. Evergreen actor. Actually, alam abang ke lapulo, ilitum monit tema jo. Ajat asai ahin sitame apor jongsi chipi-un pulo tangte ahok. Labang ke nohok sitame ining hang binong neli abang ke. Rat akam keklem ta neli ning hangpik, pen ke pu lun lam anat kachirapdun sitame neli ning hangpik. Ma laso ning hang ajoine masi apor abang pusi nangponbom titi. Ta methang chi-feel fe, sita klem un an abang ke klempon nangji pulo. Ilitum Karbi angbong sitame neli sonson kethek atum ta do-ikpik lang, alanglitum aphan ta choro, pen pini arni an sitame, kethe keding atum sitame, penang an tovar nangjaponlo, pen alanglitum aphan sitame choro, lapen ke neli aphrang senior atum, singer atum aphan sitame, neliphan kaiketa encouragement nangpi, alangliphan ta choro parpik, media team atum aphan ta neli choro parpik, ela lo, lasi lahui ining hang ajoine masi apor abang pu nangponbom. Pini pu hilang ma rat atum? Neli last request abang ke lapulo, je isi ijir lun selam lapen ke ijir lun kan arjan selam pusitame kechipiduk ke kenangsot lapen chipiduk nangpik. Lapen laso chipaduk alogot pen ilitum arat ta mesen pen nang support dunpo. Pen ke kethurmi atum sitame support dunbompo pusi ning chethe rat aphan. Lapen lason pulote ilitum khei sitame along sitame itum world along sitame itum compete dun longpo. Le dunpo ilitum. Lasi ni, lasi mini ning churing irilo. Rat atum aphan. Ahok lo, ilitum choro vek nangji, alanglitum ason son si ilitum jutang jubat nim rokom puno itum akhei aphan lun lam pen temo pen chenglok. Alanglitum son son ingthur pon nangpo, alanglitum ke ove kimi atum angbong pen alanglitum kabor-ipon, alanglitum kethek ason do-an. Lasi alangliphan sitame ansose itum Karbi Anglong Live team pen alanglitum milik hemtun kadokave aphan sitame ansose phumen phulo kachete padun. Oh. Oh. Ko last isi dolang, rat aphan neli pachini kangtung pule. Non actually ilitum lun lam arjan sitame klemponbomlo. Pen un-an abang ke unique paklangponbom abang aphansi neli ta mane ning kehang, kabor-ipon ning kehang, support jongsi do pulo tangte. Lapen non kevangji lang sitame Tawang along ijir do, Tawang aphan, Tawang alongsi location shoot po. Labang ke ilitum kachinghon Bipul Terang aphansi neli non man abang ke actor choose ponlo, actress abang ke langponthupo pusi mathalo, pen rat kopi ba ning kehang, mo comment sitame nanglitum sitame nangpidun ingnoi, nanglitum ning hang ateng pen neli un-an sitame Nongklar Film Production ahemphu ahin pen neli ta bor-iponpo. Pen alun ta non semarbomlo, dak la computer alongsi dolo, itum Momit Rongpi sangho aphan sitame choro re-un-e, alangli kaike mate kachepaduk do jonarlo lun lam aphan. Lalo. Ante choro parlo tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan chepadik nang, kardom chepi. Kardom. Kardom.